ครับ วันนี้ผมจะบอกวิธีบูชาพระสมเด็จนะครับ โดยใช้ธูปหอมเก้าดอก เทียนขาวหนัก 1 บาทเก้าเล่ม ดอกบัวหลวงเก้าดอก และดอกมะลิหนึ่งพาน วิธีบูชาให้จุดเทียนถวายดอกไม้ต่อพระสมเด็จและกล่าวคาถาดังนี้นะครับ Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, dhanabhogaṃ bhavantu me. Atthi kāye kāyañāya, devānaṃ piyataṃ sutvā. และคาถาพกพระสมเด็จขึ้นคอนะครับ To santo varadhammena, tosandhāne sive vare, tosaṃ akāsi jantunaṃ, tosacittaṃ namāmihaṃ. เสร็จแล้วให้อธิษฐานขอโชคลาภ แคล้วคลาดเดินทางปลอดภัย ถ้ายังมีเวลาให้สวดชินบัญชรโดยตั้งนะโมสามจบ พร้อมทั้งท่องตามที่ได้ว่าเอาไว้นะครับ Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya, devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ arahaṃ sugato namo buddhāya. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me Anuruddho Sārīputto ca dakkhiṇe, Koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ Moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ Ānandarāhulo, Kassapo ca Mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno Sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo Aṅgulimālo ca Upālī Nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etesīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe Mettasuttakaṃ, Dhajaggaṃ pacchato āsi vāme Aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca Āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sadā sambuddhapañjare, jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti. เมื่อท่านสวดมนต์เสร็จแล้ว อย่าลืมอธิษฐานขอโชคลาภ และขอให้ท่านแคล้วคลาดเดินทางปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง ขอให้ทุกท่านโชคดี และอย่าลืมกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ